Bwskangni ADC chongbarino naharwi tabuk kwrwng kwrwng thaio joining panda khlaijagwi tongo. Phiyaba baksa baksa joining pandao fake joining khlaijagwi tongo hwnwi kok kasawi tongkha. Abo haino koktwma yang Notun Bazar Malbasa TTAADC constituency o fake joining wngkha Tipra Mothani adongno twiwi hwnwino tini Osiram Reang lukurokno kok kwcharkha je joining wngmani abo fake se hwnwi. Media bondhurokno tini chwng o jagao press meet ma khaikha bose miya 17 tarik je Notun Bazar Malbasa o IPFT ni keha brani rally, ro rally jagao Tipra Mothano blame khe je kok samo, abono chwng kok ma phiroknai. Karon brang je sao je Tiyari Mairango je Notun Bazar Malbasa o IPFT rok hajar hajar phaiya hinwi samo. Tei keha khe joining je 300 family dimsa o 1100 voter je joining khe amo. Ang abono kok phirok chuo. Omorpuro IPFT o Tipra Mothani kuno din thangya, thango masa masu thangya abo ya, kintu 100 poribar ni upor thango hin je kok samo, abo totally mitha. Borok je miyani je rally o je chwng nukmani, abo borok borok jagani borok phai chini thani joto ai toitho tongo, tei IB rok thani abo toitho tongo. Borok borok ni mala number one Ompi Nagar, chini je ex MLA Sindhu Babu ni je area ni je IPFT song paanch choi gari phaijak, plus tei Korbuk lai Silasori Gura Kappani phaijak, tei ayang Gondasora ni phaijak. Obo hai khe kisisa borok prai 700 theke 800 jona borok wngkha na. Obono borok sao sara Tripura o chwng kape rinai, chwngbo Tipra Mothano yathek swbainai le chukai sao. Borok swbai de mano ba bubagrano. Je borok je aro kaisa kok sao je Greater Tipraland, Greater Tipraland tabuk kwrwi kha hinwi sao. Are tini Bidhan Sabha o je kok sai tongnai Tipra Mothani leader, Tipra Mothani MLA mano kok sai tong ble. Tini 2018 o IPFT song asto jona MLA. Tini 2023 o di di wngkha masa MLA. Kuno Bidhan Sabha o Tipraland ni kok de sa borok kuno saya. Yang gam khe rwchai to Tipraland, Tipraland. Abo bai ki borok ni sontusto wngnai de ba? Ha? Borok je oro sao Tipraland chwng se thik demand khlainai. Neta kwrwi kha IPFT o, IPFT no joto buji kha borok. 5 bosoro onek oroi poroi wng thangkha, kintu bubagrano hamya salai. Ha? Tini borok ba sana thangkha hwnkhe BJP ni oko siplai borok ba BJP ni kaisa, tam hwnai uklogo tongmani borok ni bisingma backbone BJP ni. Mane bisingma ni bikring ta. BJP ni kok sao. Ha? Thangnai 2023 o, 2021 o bo borok oro jaga o Notun Bazar Malbasa o bataio. Bwswk vote man ba? Ha? Aphuru tabuk to CPM hap thangkha bo o neta. Tabuk to oko kwrwi kha IPFT o. Tini o koi din bisingo borokno o riknai patla patla khe 50 khano twiwi haino buina thangkha hwnkhe joining. Ha? Tabuk jotono phirok phai tongla. Borokno tata bubagrano sao khwtwng rima bai, riknai rima bai. Abo bai chini bwkha santusto ya, abo bai chwng yok sama manya sao. Tamo bagwi bubagrano swrwngwi borok le oro jagao oko ri tongkha, riknai rok bagwi tongkha la. Miyani je program o ba aro nogo je babe khe riknai rinai, khwtwng rinai he borokno tatal sawi tubui aro jagao bengai. Borok se thik thik Tipraland sanai rok bo. A Tipraland sanai borok se sabo neta. Jo phunukla bengai laikha aro Doli po, Osiram po, Sodagar po, Pathanlal po, o sini ni kok. Buino bono bo joto se kekla hinble. Ha? Omo hai rok neta ni bason obo hai deba. Tini o Korbuk ni masa tongo. Boro BC, bo bai khe BC chairman ma kha ba. Korbuk o ari sa se kaya IPFT ha. Bono bai khe BC ni vice chairman rijak kha. Buji sidi aro. BJP ni borok tola o tongwi BJP ni haduli chanai rok, BJP ni kok khnanai rok. Obo se Tipraland sanpho. Obo hai mitha, obo hai je borokno tatal sawi kokhono borokni abo hamari manglak. Ang obono koyo, ang jara Tipraland sanai no ang hamya hinya, kaham no, kintu norokni obo hai bason, obo hai kokno mwthakdi, Tripura rajyo o tabuk mwrwi mwrwi thangkha. Agami 2000, ei je 26 o kwmai thangano, IPFT kwmai thangano. Je tabukni minister tongnai, chini Sukla Babu, agami dino bo IPFT o tongnai tongno tongya, abo le kaisa ani doubt. ani sondeho tongo. Aboni bagwi ang abono koinai, haste haphangni lukurokno je Notun Bazar Malbasao IPFT bangkha hinjakmani, abo norok biswas ta khaidi, uroni masa uroni mangnwi tubumani, abo chini thani proman tongo. O proman twi se chwng sao, just Notun Bazar Malbasao IPFT chwng sana thangkha hinkhe 1000 phano kai maya. Obono ani message. Hambai.